Тхыдэм и къудамэр нобэр зэрикӏыу лъабжьи мэхъу, къудамэуи къонэж, япэм хуэдэу мэщхьэлъэ. Къыпыкӏэу щытари къыпокӏэ, къыкӏэлъыхъу къудамэри епӏ, анэм быныр зэрипӏым ещхьыркъабзэу. Нало Заур. Цӏыху ӏэпэӏэсэхэр адыгэ лъэпкъым сыт щыгъуи иӏащ икӏи гуапэ зэрыхъущи ноби мащӏэкъым. Гъущӏым, пхъэм, фэм елэжьыныр, абы хьэпшып гъэщӏэгъуэнхэр къыхэщӏыкӏыныр лъэпкъым сыт щыгъуи къыдокӏуэкӏ. Апхуэдэ ӏэщӏагъэ дахэр ноби зи ӏэпэгъухэр Адыгэ Республикэм къикӏри Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм къытхуеблэгъат. Къыздаша лэжьыгъэ гъуэзэджэхэр гъэлъэгъуа щыхъуащ цӏыхубэ художественнэ ӏэрыкӏхэмрэ ӏэщӏагъэхэмрэ я республикэ ӏуэхущӏапӏэм. Къеблэгъахэм псалъэ гуапэкӏэ захуигъэзащ ӏуэхущӏапӏэм и унафэщӏ Урысхэ Аслъэн. Выставка наших близких друзей, наших мастеров. Мыбдеж щыфлъагъу ӏэрыкӏхэр псори зи лэжьыгъэр ди ныбжьэгъу, ди къуэш Адыгэ Республикэм къикӏа ӏэпэӏэсэхэращ, фӏыщӏэ ин худощӏ къытхуеблэгъа хьэщӏэхэм. Псалъэ изот Адыгэ Республикэм щэнхабзэмкӏэ къудамэм и унафэщӏым и къуэдзэ Анчокъу Фатимэ. Хочу поприветствовать вас от имени Министерства культуры Республики Адыгея, Центра народной культуры Республики Адыгея, а также всех мастеров, которые сегодня принимают участие в этом выставочном проекте. И, конечно же, выразить слова благодарности Дом. Адыгэ Республикэм щэнхабзэмкӏэ министерствэм, мыбдеж къеблэгъа ди ӏэпэӏэсэхэм къабгъэдэкӏыу псалъэ гуапэкӏэ зыфхузогъазэ, фӏыщӏэ ин фхудощӏ дыкъезыгъэблэгъахэм. Догугъэ, адэкӏи ди зэкӏэлъыкӏуэр нэхъыбэ хъуну, зэдэлэжьэну. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм ис пасэрей ӏэщӏагъэхэр къэзыгъэпсэуэлъэж ӏэпщӏэлъапщӏэхэр, ӏэпэӏэсэхэр фӏы дыдэу доцӏыхур. Мыдэкӏэ мыбдеж щыфлъагъу лэжьыгъэм и гугъу сщӏымэ, минитӏрэ пщыкӏуий гъэ лъандэрэ Адыгэ Республикэм мэкъуауэгъуэм и тӏощӏрэ щыр Сэтэней и махуэр егъэлъапӏэ. Езы Сэтэней ӏуэрыӏуатэм къызэрыхэщыжымкӏэ ӏэпщӏэлъапщӏэу, дэнбзэным хуэӏэрыхуэщ. Дэри ди щӏыналъэм исщ дыщэидэ ӏэщӏагъэр къэзыгъэӏурыщӏа куэд, абыхэм ящыщщ Гумэхэ Ларисэ. Ларисэ и жэрдэмкӏэ къызэдгъэпэща хъуащ проект дыщэидэм, уагъэ-щагъэм хуэӏэрыхуэхэр псори зы ӏуэхум елэжьыну. Абы къыхыхьащ Къэрэшей-Шэрджэсым, Краснодар щӏыналъэм, Мэзкуу, Мис мы Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм ис ӏэпэӏэсэхэри. Сэтэней и дыщэ ӏуданэ зи фӏэщыгъэцӏэ лэжьыгъэм ӏэпэӏэсэхэм я гупсысэхэр щызэхуэхьэсауэ дунейм къытехьахэм щыщу мыр япэщ. На Северном. И вот к нашей акции подключилось 50 мастеров, которые проживают как в Республике Адыгея, так и в Кабардино-Балкарии, в Карачаево-Черкесии, в Краснодарском крае и в городе Москве. Это, наверное, в своем роде первая такая работа, где мастера смогли воплотить все свои задумки вот на одном полотне и предстать здесь в неком своем смысле. Конечно же, мы ставили перед, перед собой такую цель, это объединить мастеров, которые проживают на разных территориях. Мы ӏуэхум елэжьащ ӏэпэӏэсэхэу тхущӏым нэблагъэ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щыщу абы елэжьахэм ящыщщ Умыххэ Залинэ, Мамбэт Анетэ, Тхьэгъэлэдж Агнесэ, Къущхьэ Асият сымэ. Адыгей Республикэм къикӏыу къэкӏуахэм ящыщт Нэгъуцу Аслъэн, Блэгъужь Зулифэ, Акъужь Фатимэ, Джэрмыкъу Зурет, Бэгъушэ Заремэ, Абрэдж Гуащэфыжь, Лехницкий Олег сымэ. Мыбы щагъэлъэгъуащ данэмрэ дыщэмрэ зэхаджэу ягъэхьэзыра фащэхэр, чысэхэр, зэрызагъэдахэ цӏугъэнэхэр, гуащэхэр, Сурэтхэр. Гъэлъэгъуэныгъэр къызэӏуаха нэужь, сурэтыщӏхэр, ӏэпщӏэлъапщӏэхэр чэзууэ къэпсэлъащ икӏи ахэр къытеувыӏащ сурэт щӏыным зэрыдихьэхахэм, я ӏэщӏагъэр къызэрыхахам, я щӏэныгъэм зэрыхагъахъуэм. ӏэпщӏэлъапщӏэхэм мастер-классхэр зэратми хагъэгъуэзащ икӏи гупыж зыщӏхэр абыхэм ирагъэблэгъащ. Потом вторую, третью. Понятно, да? Начинаем отсюда. Берем вот так вот. На. Вот так вот. Правую руку, если правша. Вот так вот. Вот. На. И вдоль. Вот, вот так вот. Шлифуем. Чтобы она была гладенькая. Вот эти углы. Убираем заостренные. Так, вот левша. Левша. Вот. Не тяжело? Нормально? Вот так вот. Подожди, подожди, подожди. Еще не все. Да, вот я проверю. В каком состоянии. Вода должна быть гладенькая, аккуратненько сделанная. Вот. Угу, хорошо. Угу. Вообще, да? Вот эти острые углы, видите? Вот это все надо вот так вот убрать. Чтобы гладенько вот так вот обработать. Потом здесь обрабатываем. И поработали еще. Зи гугъу къэсщӏымэ сфӏэигъуэр кӏуэ сэ пхъэ ӏуэхумэ сафежьагъэр ӏэщӏагъэхэр илъэс щэкӏ фэдиз хъугъэу сапылъ. Гупчэ зэхэчагъэу ӏэщӏагъэхэр щыпшӏынхэу, кӏэлэцӏыкӏум ӏоф ащыдэпшӏэнэу афэдэ пщыпӏэ сиӏ. Илъэс щэкӏы хъугъэу. Ащ зыщезгъэжьагъэр ӏанэхэмэ афезгъэжьагъ, адыгэ ӏанэхэр тшӏынэу. Пхъэ зэфэшъхьафмэ ахэпшӏыкӏын фае. Ахэр пшӏыным паекӏэ ӏэпэӏасэхэу нахьыжъхэу тиӏэхэр къэскӏуахьыгъэх, чылэхэкӏэ къэскӏуахьыгъэх, зэзгъэлъэгъугъэх, нэӏуасэ зэфэтшӏыгъ нахь куоу къипӏотыкӏын плъэкӏынэу, нахь тэрэзэу бгъэтэрэзынэу технологиеу ахэлъхэр тэ тинахьыжъхэмэ бэ дахэу къытфыщанагъэр, бэ игугъу пшӏынэу, урыгушхонэу бэ тиӏэр. Ащ тэ зэдгъэшӏэ къодыеджэ хъутэп, тауж къикӏырэ сабыйхэмэ ядгъэшӏэн фае, тэ тыщымыӏэжьы хъумэ ахэмэ лъагъэкӏотэн алъэкӏынэу, ахэм мэхьанэшхо сэ ясэты. Апэу сэ ӏанэхэмкӏэ езгъэжьагъ кушъэхэр, сабыйхэр зыхэлъ кушъэхэр. Сыхъулъфыгъ, ау нысхъапэхэр сыгу рехьых. Типшъэшъэ цӏыкӏухэр дахэх, тишъуашэхэр дахэх. Ахэр къэбгъэлъэгъон зыхъукӏэ, сэнэхьатышхо ищыкӏагъ, охътабэ ищыкӏагъ, теорыкӏо ӏофэу, псыкӏэ ӏофэу хъурэп. Сэ къызыщезгъэжьагъ сипшъашъэхэр ары, пшъэшъитӏу сиӏ. Ма мы сипшъэшъэ нахьыжъ Нафсэт. Тетшӏыкӏызэ сэшӏых. Мыр сипшъэшъэ нахьыкӏэр ары Налмэс. Арышъ, мыхэр сыдми мо нысхъапэу сымышӏэу, ынэгукӏэ пшӏэжьэу, зыплъэгъукӏэ пшӏэжьэу сыфай. Унэ къыкӏэуцоу. Джа фэдэхэр сэгъэфедэх. Сыгу рехьы сызпылъ ӏофыр, ма чылэхэр къэтэкӏуахьых, бэмэ таӏокӏэ, етӏанэ мастер-классхэр ясэгъэшӏых, пхъэкӏычэхэр. Ясэгъэшӏы, ма къыдэсхъын непи ӏоф кӏэлэцӏыкӏухэр къакӏомэ ӏоф адэтшӏэт. Джар нахь игъэкӏотыгъэу тешъухагъэмэ дэгъугъэ. Аслъэн, мыхэр сыт къызыхэпщӏыкӏыр, сыт хуэдэ пхъэ лӏэужьыгъуэ, сыт хуэдэ жыг лӏэужьыгъуэ? Пкъыгъо пэпчъи ежь технологие пылъэу щыт. Сыдми зыгоу ошӏыкӏэ хъурэп. Адыгэмэ нахь лъэшэу агъэфедэтыгъэмэ ащыщ хэшъай. Урысыбзэкӏэ самшит. Ар хыӏушъом шапсэ шапсыгъ джа джаджэ къыщыкӏытыгъэмэ ащыщ. Пхъэр пхъэ дахэу щыт. Хэпшӏыкӏырэ къупшъхьэ фэдэу мэхъу. Джар дахэу мэхъу. Етӏанэ пхъэкӏычэ зыхэпшӏыкӏыкӏэ макъэ жъгъынчэу дахэу мэхъу. Адыгэмэ хашӏыкӏытыгъ пхъэкӏычэр кӏаим хашӏыкӏытыгъ, ясень. Етӏанэ груша, къужъай. Макъри елъытащ абы Адэ къикӏыну макъри. орэд къэпӏота, укъэшъота? Ащ зыкӏэ орэд къэзыӏом диштэн фае, ай бэ сэнэхьатыбэ хэлъы. Джахэра ӏоф зыдашӏэхэрэр, етӏанэ твэим ӏоф дэсэшӏы бук, твердой породы. Ахэркӏэ гъэшӏэгъонэу дахэу, чъыг дахэх, пхъэ дахэх. Хэпшӏыкӏырэр обстоятельнэу мэхъу на многие века. Джа фэдэу, пхъэ дэгъух. ӏэужь мыкӏуэдыжыну къытонэ дунейм. Ары, ары. Арышъы, сэ къасӏомэ сшӏоигъор кӏэлакӏэхэр ары зыфэдгъэзэн фае, тауж къикӏыхэмэ, мыхэр ядгъэлъэгъун фае, ядгъэшӏэн фае, шӏу ядгъэлъэгъун фае. Таужым мыхэр мыкӏосэнхэу. Сиколлекцие ыцӏэ Синан. Мы къышъуфэчагъэр зэкӏэ ӏэджэ хъугъэ. Зы джанэр зы мази спэлъын лъэкӏыт, мэзищи спэлъын лъэкӏыт, мэзихым нэсэуи къахэкӏы. Мары мы саер мэзихэ спэлъыгъ. Ащтэу шъуе бэ шъуиӏэр аба, шъодэ художникыби шъуиӏ, цӏэрыӏоу бэ шъуиӏ, арэу хъыгъэу зи шъуиӏэу къахэслъэгъуагъэп. Схъынэу, сыхъэнэу зыщезгъэжьагъэ уахътэр сипшъашъэ къызэхъур ары. Бэрэ сежагъ. Илъэсипшӏэ сежагъэти, къызэхъум, зы дахэ горэ щыслъэ тшӏоигъуагъ, цӏыфмэ ащымыгъэу, ашӏогъэшӏэгъонэу гъэпӏырэпӏэгъэ цӏыкӏоу къызытезгъахьэкӏэ гъогум лъэшэу гу лъатэдыгъ. Джащ щегъэжьагъэу нахь сыпылъэу езгъэжьагъ сыхъэным. Илъэс тӏокӏ зы ныбжь сипшъашъэ джа фэдизым щегъэжьагъэу сэхъы. Арэу нахь сыпылъынэу зезгъэжьагъэр илъэсиблы хъугъэ. Сэ дышъэидэ илъэс пшӏыкӏуплӏ фэдиз сыпылъэу хъугъэ. Илъэс пшӏыкӏуплӏ фэдиз ыужы сит. Музей, тимузей, Адыгэ музеим сызычӏахьэм дышъэидэ къагъэлъагъо, зэрэпшӏытэр къагъэлъагъо зысэлъэгъум, сыгу къихьи, джау сэбгъашӏэмэ сшӏоигъу сэӏом, ти дышъэидэ анахь апэмэ Сафят Сет. Джа сигъашӏи, джащ щыублагъэу илъэс къэс хэзгъахъомэ, нахьыбэ мафэ къэс зэзгъашӏэзэ тӏэкӏу-тӏэкӏоу сылъэкӏуатэ. Сэ нахьыбэм ӏалъмэкъ цӏыкӏухэр сэшӏы, нахь етӏанэ цокъэ цӏыкӏухэр, дэпкъ дэпкъ дэӏулӏэхэр, джа фэдэхэр. Нахь сыгу илъыр непэрэ дунаим дакӏоу Ныбжьыкӏэмэ алъэгъоу, джа агъэфедэу, агъэдахэу аӏыгъынэу сшӏоигъу. ӏалъмэкъыр нахьыбэм шъуашэ щымыгъми, непэрэ щыгъынхэр ащыгъми ӏалъмэкъ цӏыкӏу ыӏыгъэу хъумэ уже джар Нобэрей дышъэ. зэманым Да, декӏуу. непэрэ зэманым дакӏоу мэхъу. Илъэс къэс къэгъэлъэгъон зэфэшъхьафхэр зэхэтэщэх, ӏэпэӏасэхэр зэфэтэщэх. Сыда пӏомэ ӏэпэӏасэхэм яӏэшӏагъэхэр етӏани а ӏэшӏагъэхэр лъэпкъым ыпкъ къикӏэу шӏыгъэхэмэ ахэр цӏыфхэм ядгъэлъэгъунэу джа фэдэ пшъэрылъ зыфэтэгъэуцу. Минитӏурэ пшӏыкӏуйрэ илъэсым щегъэжьагъэу мэкъуогъум итӏокӏырэ щырэм а мафэм тефэу адыгэ бзылъфыгъэм и Мафэ Мыекъуапэ щыхэтэгъэунэфыкӏы. Етӏани а мафэм цӏэу фэтшӏырэр Сэтэнае и Маф тэӏо. Мыгъэ илъэситф хъугъэ а мафэр зыхэдгъэунэфыкӏырэр. А мафэм ехъулӏэу ӏэпэӏасэу Гум Ларисэ джа фэдэ гупшысэ иӏэу акцие зэхэтщагъ. Пшъэрылъэу зыфэдгъэуцужьыгъагъэр адыгэхэр, тыдэ щыпсэурэ адыгэхэр зэхэтщэнхэшъы, зэрышӏэнхэм пае арт-композицие Сэтэнае идышъэ ӏудан тӏуи джа арт-композицием цӏэ фэтшӏыгъ ыкӏи а арт-композицием къыхэлэжьагъ нэбгырэ шъэныкъо хъурэ ӏэпэӏасэхэр. Ахэр Къэбэртэе-Бэлъкъарым, Адыгеим, Къэрэщэе-Щэрджэсым, Краснодарскэ краим, Москва щыщ ӏэпэӏасэхэр акцием къыхэлэжьагъэх ыкӏи Сэтэнае иобраз купкӏэу фэтшӏыгъ а арт-композициеу тшӏыгъэм. Ытӏанэ Къэбэртае-Бэлъкъары лъэшэу тызэфэщагъэу щыт непэ мы къэгъэлъэгъоныр зыщырекӏокӏырэ унэм. Сыда пӏомэ тэ Адыгеим щызэхатщэрэ къэгъэлъэгъонхэм, ӏэшӏагъэхэр къызщырахьылӏэрэ къэгъэлъэгъонхэм мыщ щылажьэрэ ӏэпэӏасэхэр къэкӏох, Тадэжь арышъ тэри тиӏэшӏагъэхэр къышъодгъэлъэгъунэу тыфаеу, тхьауегъэпсэу ясӏонэу сыфай. Аслъан тыкъыригъэблэгъагъ ыкӏи тиӏэшӏагъэхэр непэ мы къэгъэлъэгъоным къетхьылӏагъэх. Анахьэу дышъэидагъэр къэдгъэлъэгъуагъ, шъуашэр. Шъуашэр адыгэ бзылъфыгъэр сыдигъокӏи къегъэдахэ, ар сӏомэ сыхэукъощтэп. Етӏани хъыгъэ ӏэшӏагъэхэри къыздэтщагъэх, афэдэ ӏэшӏагъэхэр шъумылъэгъугъэнкӏи тэгугъэ. Сурэт ӏэшӏагъэхэр къыздэтхьыгъэх, етӏанэ ятӏэм хэшӏыкӏыгъэ ӏэшӏагъэхэри къыздэтхьыгъэх. Шъыпкъэу пӏощтмэ, мыр къэгъэлъэгъон инэп, зы маф зэрэрекӏокӏырэр, ау лъэшэу тэгугъэ мы къэгъэлъэгъоным къекӏолӏагъэ цӏыфхэмэ агу рихьынэу ыкӏи тэ тызэпэблагъэ республикэхэмкӏэ нахь зэпэблагъэ, нахь тызэрышӏэ тыхъунэу ары. Мы къэгъэлъэгъоным нэбгырибгъу хъоу яӏэшӏагъэхэр къетхьылӏагъэх, ахэр дышъэидэмкӏэ Джарымэкъо Зурет, адыгэ шъуашэм ылъэныкъокӏэ ӏоф зышӏэхэу Акушъэ Фатимэрэ Блэгъожъ Зулифэрэ, етӏанэ сурэтшӏыгъэхэр зиехэр Зарема Богус ары, Гобелен дахэхэри къыздэтщагъэх, ахэр зиӏэшӏагъэхэр Абрэдж Гощэфыжь. Пхъэм хэзышӏыкӏырэ ӏэшӏагъэу мы къэгъэлъэгъоным щышъулъэгъухэрэр, ахэр зиӏэшӏагъэхэр Нэгъуцу Аслъан. Нэгъуцу Аслъан укъытегущыӏан хъумэ, ар бэшӏэгъэ дэдэу лъэпкъ ӏэшӏагъэхэм фэщагъэу щыт. Етӏани, ежь зэришӏэрэм имызакъоу къыкӏэхъухьэрэ сабый цӏыкӏухэми сэнаущыгъэу хэлъыр цӏыкӏухэм арегъашӏэ. Награждается Анчок Фатима Нурбиевна. Алибердова Саният Махмудовна. Гъэлъэгъуэныгъэм и кӏэм ӏэпщӏэлъапщӏэ къеблэгъахэр фӏыщӏэ тхылъкӏэ ягъэфӏэжащ. Заслуженно, да? Заслуженная артистка Адыгеи. Акушева Фатима Махмудовна. Фатима, куда пропала? Дэтхэнэ зы ӏэпщӏэлъапщӏэри гурэ псэкӏэ елэжьат я лэжьыгъэм. Эдмонд Спенсер епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и пэщӏэдзэм адыгэхэм я деж куэдрэ щыхьэщӏа нэужь, итхыжа Путешествие в Черкесию тхылъым адыгэ бзылъхугъэхэм ятеухуауэ мыпхуэдэу щыжеӏэ. Сэ слъагъу зэпытт гуащэм ипхъухэр и гъусэу дыщэидэ ящӏу, мы ӏэщӏагъэ хэхам хуэфэщэн зэман трагъэкӏуадэу. Сызихьэщӏэ унагъуэм ис бзылъхугъэ псоми пасэрей гуащэхэм ещхьу цы, чэтэн хуэдэхэр зэӏуащэрт. Адыгэ бзылъхугъэхэм я ӏэдакъэ къыщӏэкӏ хьэпшыпхэр езым я унагъуэ закъуэртэкъым щӏащӏыр. Абыхэм махъшэцымрэ бжэныцымрэ зэӏуащэрт, пӏэтепхъуэ хъарзынэу, дахэ дыдэу ящӏ, уанэгу щхьэнтэхэмрэ шы ӏэпслъэпсхэмрэ, къамалъэхэмрэ сэшхуалъэхэмрэ. Ижь-ижьыж лъандэрэ цӏыху ӏэпщӏэлъапщӏэм пщӏэ лей хуащӏу къокӏуэкӏ. Апхуэдэхэм лъэщапӏэ щхьэхуэхэр къуажэм щаӏэрэ ар цӏыху кӏуапӏэу, уэршэрыпӏэу щытащ. Уеблэмэ я бынхэр ирагъэгъэсэну цӏыху ӏэпэӏэсэхэм иратырт. Зэманым зыужьыныгъэ ин игъуэту техникэ лъагэхэм хуэкӏуами, ӏэм къыпыкӏам и пщӏэр ехуэхакъым. Тхыдэм и къудамэр нобэр зэрикӏыу лъабжьи мэхъу, къудамэуи къонэж, япэм хуэдэу мэщхьэлъэ. Къыпыкӏэу щытари къыпокӏэ, къыкӏэлъыхъу къудамэри епӏ, анэм быныр зэрипӏым ещхьыркъабзэу. Нало Заур.